tööle pool viilingust. Eks nagu tänagi oli siis 22. mail 1904 ilus kevadpäev, kui me oma esimese tingirjumme tegime. Palun, künnime veidi. Mille tulemusele heideti ta kirjanike liidust välja. 51. aastal läks ta raamatukaupluse juhetajaks kauplusesse Areng. Alates 53. aastast töötas ta tõlgina ning ka publistina. Kuid töö ei ole ainus esisene. Sendi peal näha on siin Paul Viidingu isiklikud ning personaalsed ning kingitud omandid. Nagu näiteks tema peretugevus sümboliseerib kukk ja kukla, mis sümboliseerib tema peretugevust. Siin paremal küljel on näha tema perekonda ennast. Siin suuremalt on siis tema naine, abikaasa Linda. Nende peres oli 3 tütart ja 1 poeg, Juhan. Ja võtame selle võtme ja vaatame, kas me saame neile küljaga minna. Ja saime võtme ning lähme kohe vaatame. Mind ei huvita, ma teen ruttu. Mul ei ole aega. Nii siis, tuleb ja astuga julgelt, et sisse. Ta oli suur maja,
kvartalis oli üks kolm tuba ja ühiskasutuses kõrg. Tema oli suur nõukogude aja kultuuritegelane. Kuid huvitavam lugu ehk räägis väikse farki ka. 50. aastal võeti talt üks tuba ära, sellepärast, et ta ei olnud ilus nõukogude ajal, ei tohi niimoodi igat pidi käituda. Ja näiteks tema tuba ka, siin on mõned viidiku huvitavad pildid temast ja luuletused. Aga tulge, lähme edasi. No lähme välja, ma näitan teile uues mõne puud. Loomingust. Paul Viidingu üks ja ainus luulekogu on kirjutatud 1935. aastal, kandes pealkirja Traataed. Samuti arvatakse teda arvujate rühmitusse, mis kulmineerus Ants Orase luulekogumikuga Arvujad. Hiljem kirjutas ta pigem novelle ja romaane. Loomingut ja elu iseloomustab pessimistlik tõdemus, et olemasolu sügavam tähendus on inimese eest varjatud. Enese määrata pole õieti miski. Luuletuses Sinust tugevam esitab Viiding sümbolistliku nägemuse labürindis eksleast, kelle jalad seotud ja tiivad kärbitud ning kes on kui hüpik nukk traaditõmbaja käes. Ka igapäevaelu piiravad traataiad. Loodud harjumuste, kommete ja normide kogum. See sunnib inimest oma tegeliku mina varjama ja alla suruma.